ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯕ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯆꯩꯍꯧꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏ, ꯀꯨꯝꯍꯧꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏ, ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤꯅ ꯀꯨꯝꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤꯅ ꯆꯩꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯃꯝꯅꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔꯗꯅ ꯆꯍꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯔꯤꯛ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯕꯕꯨ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯀꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯀꯧꯋꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯁꯦꯝꯕꯤ ꯈꯥꯛꯒꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯅ ꯆꯩ ꯊꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯩ ꯊꯥꯕꯁꯦ ꯍꯤꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏ꯫ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯕ, ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕ, ꯁꯥꯗ ꯂꯥꯟꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯉꯛꯀꯗꯕ, ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ, ꯏꯀꯪ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯎꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯗꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯨꯝꯗꯨꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯊꯪ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯩ ꯊꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯋꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯩꯊꯥꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯆꯩꯊꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯩ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ, ꯆꯩ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯥꯔꯊ ꯃꯁꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯄꯤꯅꯩ꯫ ꯑꯃꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯕꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯀꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯕ꯫ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯔꯒꯁꯨ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯔꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒꯗꯤ, ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯑꯅꯧ ꯑꯄꯦꯟ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯀꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤꯗꯨ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯀꯩꯊꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯟꯅꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯂꯝꯇꯥꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 50ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯀꯥꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯜꯂꯒꯗꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗꯨꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯆꯍꯤꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯍꯧꯔꯒꯗꯕ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ, ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯍꯩꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗ ꯊꯔꯣꯏ ꯂꯣꯛ ꯀꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯊꯔꯣꯏ ꯂꯣꯛꯇꯨꯗ ꯁꯤꯡꯇꯦꯛ ꯁꯤꯡꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯔꯗꯣꯏꯅꯤꯗꯣ, ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤꯗ ꯁꯤꯌꯣ ꯅꯥꯋꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯃꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯃꯊꯧ ꯋꯥꯠꯂꯤꯌꯦ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯋꯥꯠꯂꯤꯌꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯈꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯣ
haidana khoyum leitai naraga makhoi sing satle siyo oina sing tharamabdo sing du satle madu sing tek sing thaba ko sing tek pani hai khut tek pa gum jane maramduna madu satle madu gi thorom du tharoi lok tawe aduna tharoi lok tawa thoram madubu maduda misam mayamsu leipak ning thaugi mathau mangam purakadaba anga mathau mayamgi thawai siu nau haibagi tamakpadu thawai satpagi to madugi du ningsingbo oina misam singju thoram duda satpadu da makhuji yauja hoge haidana nomu watli ngai duda tharoi thongbu chadarame lai tharoi thongba lai gi paramda tharoi lokta tongba thoram dina lai tharoi thongba chaye lai tharoi thongba chari se kari gi not lai thongba chari di har khoidou chet na bane na hai maramdi ningsha do tharoi ji maning de chuppa matamda akoi ningsha je chingsil mioi bana sidi si ningsha hondo kan sibu ngatani ningsha chingchalla kanda ise khinge aduna chairauba nomu wali ngai da tharoi chari badi numittu da singtek singthaba duga mari lainana mahaksu tharoi loktu da saru gyaradana mahaksu mahaki punsi do hingaunaba sing sadaunabagi wakal midyeng amada tharoi chanaramane masigi makada chairaubu numisida kari tawrambage aisila agadi chairaubu numiti ayuk anganbada imung bangol thungna wai situk naye wai situk kanda imung sida ki hauraga khoju lekham thadoe tinu lainu tale loina bo mathang tawraga kondong wangmada akoi gi khoju lekham thadoba khoju lekham do ba da thami mayu ona change madugi matungda iru maithajai sida numitugi di sahigi oiba ayet papan ba lakadaba mayam do numituda iru sadeng baduda kumgi lagen taiba haiba thorom masa da leipak ki kunumgi tawbaduna tongan bani masa gi phattaba mayam do khaidoknabagi iru sadeng bagi thorom tawe madu kumgi lagen taiba haina su khangnaye ado hairiba adu tawrokpa matamdadi sanamahi laining bu hairo miti laining bu hairo masigi tawnaribadudana tairen pungphaina tawbadugi mathakta numitugi puba anamato kokpada sinaba polamsing hapaga madugi iru maithajabasu torame samna hairabada nomaijing numiti nonglei sang hape ningthau khaba numiti tingthau hape leipak pukpa numiti akoi gi lalu kok hape yum sakaise numiti langthai hape sagon je numiti uhan hape thang je numiti hup hape irai numiti hup hape thang je numiti khok mana hape khok mato masi tairen pungphai duga loinana hairo potsiga hapaga ahum suna tawraga lujabana masi nataba anamato kokpagi adui numita pokpa media du tawdone khotawne kani pai pusingna niyom kangnon yam se mathang semni madugi magi thate da bima ka pune adu masi di akhangba amaiba mathau tarakpane misamna kamai taru chamna kamai tawi haimatamda ngaprum ma phaye ngaprum do iru jagadaba ising duda hapchalaga ngaprum gi machunne na khallaga iru janarame karigino haimdo ngaprum je nalabani na ngaprum je pairu matamda ngaprum mamai khujin sikpa na sadda natho jalleba sumai tawdana koyum lai phatabana tinmu na laimuna aibu phagi honaragaju
ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯧꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯀꯣ ꯍꯣꯏꯗꯨ ꯇꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯥꯄ꯭ꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯔꯨꯖ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯄꯟꯊꯧ ꯄꯂꯦꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯊꯦꯟꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯜꯂꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯁꯪꯂꯧ ꯃꯊꯦꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯃꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯦꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯦꯜꯂꯤꯕ ꯁꯪꯂꯧ ꯃꯊꯦꯜ ꯊꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯠꯂꯨꯔꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯔꯝꯃꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕꯁꯤꯗ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯑꯍꯟꯕ ꯂꯩꯔꯒꯅ ꯑꯍꯟꯕꯗ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯑꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛꯇꯨ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯑꯒ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯀꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯠꯂꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯠꯄꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯇꯧꯅꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯗ ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤꯔꯣꯟꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯦ ꯃꯁꯦ ꯃꯁꯨꯡ ꯅꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯀꯠꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯄ ꯄꯣꯠ ꯀꯠꯅꯔꯝꯗꯕ ꯃꯅꯝ ꯆꯦꯟꯕ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯣꯠ ꯀꯠꯅꯔꯝꯗꯕ ꯈꯣꯠꯂꯝꯗꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯀꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯠꯂꯨꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗ ꯌꯨꯝꯕꯤꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯒꯗꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯣꯡꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯉꯤꯕꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯆꯥꯂꯨꯛ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯊꯥꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯆꯥꯂꯨꯛ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯥꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯥꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯃꯤꯆꯝꯒꯤꯗꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯊꯧꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯁꯨꯝꯗꯣꯡ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯥꯡꯉꯦꯝꯐꯝꯒꯤ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯃꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯊꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯟꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯖꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯦ ꯉꯁꯤꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯁꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯁꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯥꯗ ꯁꯣꯟꯒꯗꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗꯨꯗ ꯁꯣꯜꯂꯨꯏꯌꯦ ꯃꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯕ ꯂꯥꯏꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣꯗ ꯍꯟꯕ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯏꯈꯝ ꯀꯨꯝ ꯁꯅꯥ ꯀꯨꯝꯂꯤꯛ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯈꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯂꯩꯅꯦ ꯀꯣꯝꯕꯤꯔꯩꯅꯦ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯀꯠꯂꯦ ꯂꯩꯔꯤꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯪꯉꯣ ꯀꯨꯝ ꯁꯨꯔꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯔꯤꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ
mai wakulon maka pole khudam moina samna hairabada haukiba oiriba amasung lakadoba ahumgi leirang ahumjina mahut silaga katpa adugi katpa sida kanada kali mayamna hanu kokchau hanu lekham haya hanu banate hanbai ahan ba oi bhai hanba kokchau ba haibadi wakal lei bhai ba hanba kokchau hanba laikham khamba lai gi mayam gi mrakti khamba madu matik mayai leiba taibam do hanba kokchau hanba laikham kum sana kumlik lai di aya hojik hingi ba ahingba punsi sanawe punsi hujik leiri punsi sanawe punsi kawe masidigi kum sana kumlik lai ahum sida puriba ayet pa apam pirakataba mayam do madugi sak do thabani madugi mathakta lama ba tuma ba mayam aikoin ayet apan piba khotpa mayam ama aikoina pirakani khanba charak sahing lai soren sorap makhan makha ke hap yare mathang sab loraga madu ariam do nangna phangbiyo dui nangna phangbiyo na mathang tawala kanda aikoina kha thangba mai kaida maduda charuba thakluba tawruba mayam do ayet apan piramba lai sing do nogi sahi goiba saruk tamabanina amuk hana yelakpa yadre ko ngasi kaine ramdai se nungai yai pha pibiramo haida nungai yai pha ninei ko maramdi lai se phattabamta leite magi bachinjak tha de haraure nungai ragadi mana thaujal adum pirame maramaduna madugi thaujal piramaga boisi phattaba singdo hauri khana pangda hoi launo hoi thabi khro aina hoi thabi khra mayam mathang masidagi amaibi marol mayam happy maramdi khana chaubagi kanglei masumangda maya launa kathokna leiba kairen angoba mapi masagi maya dong do hojello padudagi chotha patharak paduna ne thongnang mungbi chungnung hutta sugunu romda chalaga thongnang adi nuksu mai kaini thongnang mungbi chungnung hutta leiba hutta nga maram khaida irik kongon takpagumna takhanbiro haina hai madu karigumba hoithagibadudha thawai achangba mirel athuiba yaukhiba tarabadi madu amuk hoi launa amuk awang mai kai tamna hoigat piraga thawai achangba mirel athuiba singdu taibang oiba nasa napari namum naduna su singsigi samu hakchangda amuk hoigat piraga amuk hapchambiro haidana hairaga khoiramdabani adu mase sak sadingaigi mamangda aikoina ada maduda punung wangbada thadokpado maduda sonaramba hainaramba paramduni adu masida masi ayamana numit yungdringaigi mamangda torami madugi tungdadi sak chadringaida thangnaba khonnaba yumon kaironaba sak lanaraga chanabagi chatnabi lerami adu torani sak sarani sak sara kansida amuk koigi madu yauriba mayam angang nubi mayam do serau sing kaba haidana amuk kai karigi serau sing kaba no chingai awang bane sahi ahouba numit awang ba karadi phaye haibani nungaiba yai phaba chawkhat pa porak nabigi damukta awang ba kaiye awang do karakada ikoina nungaiba yai phaba oini haida khanbagi suni aduga nakal amoromda kanglon amada yengu taragina chasangriba hen chasangriba mayamdo tumnabasune maramna miyeng ani bakta kanai maduna chingdu karurakanda hale masida tapna atopa laining lakanda bitop laining changakanda hapchalakpa pot ama yauri kamai tobage hai matam seirauba numitida mabung bawpasingi mayum pangrabi machan mache singna mafi marol khudai matat amatabu oirasu muja furit amatabu oirasu tamakpagi chatnabi ama lae hanadi sahi haurakpadugi nongma panba numita ahanba thadugi ahanba numittuda nongma panba ahanba nido maduda tawbagi chatnabi leramena ahanba nong thamagi nongma panba haibasidi mayum pangrabi nupina mapam changnadabagi chatnabi ama lerambanina
ꯇꯧꯔꯝꯗꯦꯕ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯆꯪꯉꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯑꯦ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯣ ꯇꯣꯛꯑꯒ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯄꯤꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯇꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯃꯝꯕ ꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯤ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯃꯨꯛꯅꯦ ꯌꯥꯏꯉꯪꯅꯦ ꯆꯒꯦꯝ ꯆꯗꯣꯟꯅꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯠꯁꯜꯂꯒ ꯂꯥ ꯇꯣꯝꯅ ꯇꯣꯠꯁꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯥꯏꯌꯦ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯀꯥ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯜꯂꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯌꯥꯜꯂꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯃꯨꯛꯇꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯣꯠꯁꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯍꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯅꯩꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯣꯠꯁꯕꯤ ꯑꯝꯇ ꯊꯝꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯩꯇꯥꯟꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯟꯊꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯃꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄ ꯐꯩꯌꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯌꯥꯏꯉꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯃꯈꯜ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯉꯥꯡ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯏꯉꯪꯁꯤꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯦꯃꯧꯅꯩꯌꯦ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯒꯗꯣꯏꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡꯗꯣꯟ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯆꯦꯡꯒꯤ ꯃꯆꯪ ꯆꯦꯡꯗꯣꯟ ꯍꯥꯞꯄꯗꯤ ꯆꯦꯡꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯍꯟꯒꯗꯧꯕ ꯈꯣꯠꯍꯟꯒꯗꯧꯕ ꯆꯦꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯂꯣꯝꯍꯟꯒꯗꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯂꯣꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯕ ꯃꯁꯛꯁꯤ